La nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Hadirin jamaah subuh rahimakumullah, bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala bahwa kita dalam hirupan napas pertama dalam kehidupan di subuh hari, kita gunakan napas ini untuk mempelajari, membaca dan memahami ayat-ayat Allah. Karena napas ini Allah berikan kepada manusia sesungguhnya adalah untuk kepentingan memanfaatkannya demi memahami tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu kita termasuk orang-orang yang berbahagia insyaallah bahwa karunia dan rahmat Allah yang Allah berikan di subuh hari ini setidaknya kita manfaatkan pada saat ini untuk kepentingan belajar bersama-sama, dan pembelajaran itu adalah pembelajaran yang paling utama dalam kehidupan manusia, yakni memahami, mempelajari untuk kepentingan insyaallah nanti kita melaksanakan wahyu Allah, ayat-ayat Allah, Al-Quranul Karim. Firman Allah ini adalah hukum dan kebenaran mutlak bagi kehidupan manusia, dan tidak ada satu sumber yang otoritatif yang kemutlakan benarnya melebihi Al-Quran. Oleh karena itu, mempelajari Al-Quran adalah satu kenikmatan yang Allah berikan. Bahkan Allah dalam Al-Quran berulang-ulang menyatakan walaqad yasarnal Qur'ana lidzikri fahal mim mudzakir. Sesungguhnya Allah telah mudahkan Al-Quran ini untuk dipelajari, namun penyikapan selanjutnya tergantung kepada kita apakah kita mau atau tidak mempelajari. Saudara-saudara hadirin jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, episode subuh kali ini kita masuk di ayat 153 sampai dengan ayat 163. Ayat ini merupakan bagian dari lanjutan yang memberikan pemahaman, ilmu dan pengalaman bagi kita tentang apa dan bagaimana sesungguhnya kita harus bersikap berdasar pada perintah-perintah Allah atau bersikap berdasarkan pada tuntunan wahyu Allah Subhanahu wa taala. Pada pasal yang ke-23 dalam Al-Baqarah yang terdiri dari ayat 153 sampai dengan ayat 163, Allah mengawali dengan perintah. Perintah itu adalah satu bentuk yang secara otomatis menjadi kewajiban bagi kita untuk melaksanakannya. Namun tentu dalam melaksanakan setiap kewajiban kita dituntut mendasarkan pada kemampuan kita. Kemampuan itu tidak akan pernah datang kalau kita tidak punya kemauan. Oleh karenanya, kemauanlah sesungguhnya yang utama untuk mempelajari, maka niscaya kata Allah, jika seseorang mempunyai kemauan, maka dipastikan akan Allah berikan kemampuan. Dalam bahasa lain, jika di sana ada keinginan atau kemauan, maka pasti Allah akan berikan jalan. There is the will, there is the way. Jika di sana ada kemauan, maka pasti akan Allah pertemukan dengan kemampuan. Dan janganlah kita berbicara tentang kemampuan, karena memang kalau kita tidak ada garapannya, tentu juga tidak akan bertemu dengan kemampuan. Oleh karenanya, berbicaralah kemauan terlebih dahulu. Kudu hayang maca Quran, kudu hayang diajar Quran, kudu hayang bisa sholat, kudu hayang bisa zakat. Kemauan saja dulu dikuatkan, maka niscaya Allah akan berikan kemampuan. Sejauh mana keyakinan kita terhadap kenyataan ini, maka akan membuktikan seluruh badan, jasad dan ruh kita menunjukkan
setingkat mana keimanan kita. Saudara-saudara hadirin jamaah subuh yang dimuliakan Allah, yang pertama Allah mengatakan dalam pasal ini, ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-shalah. Wahai orang-orang yang beriman, Allah menggunakan kata seru, kata panggilan yang menunjukkan dan menandakan bahwa seruan ini merupakan seruan yang khusus diperuntukkan bagi orang-orang yang beriman. Mengapa kita katakan bahwa seruan ini seruan khusus? Karena memang ada dalam Al-Quran juga seruan-seruan lain yang sifatnya lebih umum. Contoh misalnya, ya ayuhan nasu. Apakah perintahnya ittaqu rabbakum atau perintahnya u'budu rabbakum? Tapi Allah menggunakan kata serunya dengan objek seruannya adalah an-nas, manusia secara keseluruhan. Nah, beruntung kita bisa masuk dalam kategori orang-orang yang terkhusus dan teristimewa. Karena apa? Karena kita mempunyai dan memiliki keimanan. Oleh karenanya diserulah orang-orang yang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Perintahnya dalam Al-Quran banyak. Misalnya, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam, diwajibkan atas kalian melakukan saum. Kemudian kutiba alaikum, banyaklah di dalam Al-Quran. La takulur riba misalnya, janganlah kalian memakan riba, itu seruannya kepada orang-orang yang beriman. Atau ya ayyuhalladzina amanu atiullah wa atiur rasul wa la tubtilu a'malakum. Wahai orang-orang yang beriman, taatilah Allah, taatilah Rasul, dan jangan kalian batalkan amal-amal kalian. Maka seruan itu diberikan kepada orang-orang yang beriman. Pun demikian di dalam ayat pertama pasal ini Allah menyeru dengan kalimat ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-shalah. Jadi hendaklah kalian meminta pertolongan. Dengan apa permintaan pertolongan harus kita lakukan? Satu, dengan sabar. Yang kedua, dengan sholat. Jadi sambungkeun heula kana ayat anu awal-awal kurang sering dibaca. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bahwa kita berjanji kepada Allah, ya Allah, kuring teh ereka anjeun wungkul ngabdi jeung ereka anjeun wungkul minta pertolongan. Tentu di sisi lain orang bertanya, kumaha atuh cara meminta pertolongan itu? Maka ku Allah ditunjukkan ista'inu, cara minta pertolongan adalah bis-sabri was-shalat, dengan sabar dan salat. Innallaha ma'as sabirin. Sabab Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. Ayat ini selain Allah menunjukkan tentang tata cara bagaimana kita melakukan permintaan pertolongan kepada Allah, sabab lamun teu dipenta kira-kira dibikeun moal. Nah, ngarah pertolongan Allah turun, ngarah pertolongan Allah datang, harus dipinta. Tata cara permintaan itu dilakukan dengan cara as-sabru dan dengan cara as-salat. Tapi cek Allah di Quran surat Al-Baqarah ayat 45, innaha lakabiratun illa alal khasiin. Salat jeung sabar teh berat illa alal khasiin. Bahkan di ayat-ayat yang lain salat itu kaburat. Jadi berat nate pikeun jelema-jelema anu syirik itu sulit melakukan permintaan pertolongan dengan cara sabar dan dengan cara sholat. Nah, maka orang bisa dipetakan bahwa as-sabru itu status sabar. Status sabar dina Islam itu adalah ummahatul akhlak. Jadi sabar itu adalah induknya akhlak. Jadi lamun orang ngabogaan beberapa kriteria tentang akhlak yang baik, maka as-sabru adalah jegerna akhlak. Jadi eueuh anu pang jeger-jegerna dina akhlak kecuali as-sabru. Kabeh ge eleh ku si sabru mah.
Aya ngaran si Sobri. Jadi si Sobri itu adalah orang yang paling hebat dalam kehidupan ini. As-sabru. Karena as-sabru itu, as-sabru huwa ummahatul akhlak. Jadi sabar nupang akhlak nupang agung-agungna. Jadi pokoknya mah segala macam bentuk akhlak yang baik itu bersumber dari kesabaran. Tidak ada kejujuran tanpa kesabaran. Tidak ada kelemah lembutan tanpa kesabaran. Semuanya berpangkal dari sabar. Oleh karena itu as-sabru huwa ummahatul akhlak. Para wargi sadayana jamaah pahili saur kamari jamaah Jumat. Kamarina deui jamaah Id. Isi pahili batak eureun heula. Jamaah subuh dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi as-sabru itu naon atuh pengertianana? Lamun ku urang dituturkeun terus berlanjut sampai ayat di 155 atau 156 maka akan terjawab. Naon disebut sabar teh? Ngan secara status as-sabru teh mangrupakeun ummahatul akhlak. Anu kadua as-sabru dina Al-Qur'an oge banyak dikisahkan ku Allah ka urang saarea. Di antarana dina ieu ayat meureunnan salah satu di antara alat yang dengan kesabaran itulah Allah membersamai kita. Jadi alasan Allah bisa membersamai kita itu karena sabar. Jadi lamun urang sabar, Allah pasti marengan ka urang. Ku kituna urang kudu ngarti jeung kudu apal naon atuh nu disebut sabar teh kok segitunya gitu. Allah sampai Allah membersamai orang-orang yang sabar. Innallaha ma'a shabirin. Jadi satu, Allah membersamai orang yang sabar. Lamun orang nu teu sabar dibersamai ku Allah tidak. Tidak akan pernah. Karena apa? Karena tidak mungkin ada ketidaksabaran kalau Allah hadir di dalamnya. Artina lamun nya mah bareng dibarengan ku Allah, sabar itu pasti. Tapi lamun teu dibarengan ku Allah, pertanda bahwa dia dibarengan ku setan. Maka setan akan melahirkan hiji ajalah. Ajalah itu adalah kagurunggusuhan, ketergesa-gesaan, rurusuhan, dina berjuang, hayang gura-giru nepi kana tujuan, sementara prosesnya tidak pernah diperhatikan. Dina ngalaksanakeun hiji perkara, hayang gura-giru menang hasil, kusabab ningali batur oge geuningan hasilna gede. Padahal proses menuju pada keberhasilan itu aya syarat jeung rukunna. Ketika syarat dan rukun untuk mencapai keberhasilan tidak ditempuh, tidak mungkin kita akan sampai pada keberhasilan itu. Maka cek Allah mah menghargai proses yang dilakukan oleh manusia. Karena hasil itu bukan urusan kita. Hasil itu adalah urusan Allah. Perjalankanlah prosesnya, niscaya hasil akan nuturkeun. Sebab tidak akan pernah ada katanya proses yang mengkhianati hasil atau hasil yang mengkhianati proses. Hasil itu akan sebanding dengan prosesna. Lamun prosesna orang ngalaksanakeun hiji perkara naon cuai cieu nya hasilnya juga akan secuai cieu itu gitu. Atau lamun orang memproses hiji perkara dengan ketidaksungguh-sungguhan, maka hasilnya juga akan ekuivalen cek bahasa ieuna atau akan sebanding dengan ketidaksungguh-sungguhan yang kita lakukan. Aya mah pulpen? Aya. Cangkeul kudu nangtung. As-sabru. Jadi dia
satu alat asobru teh kan kata kerjana orangnya disebut sobir, sobirin, mun loba sobirin, sobri, mun saurang sobri itu. Asobru. Jadi cek dina tadi ayat 105 tilu innallaha ma'a sobirin. Jadi ma'iyatullah. Jadi sabar itu teu kudu katingali ti ditu mah da kadenge ieu. Ieu kalimat teh ma'iyatullah bisa teu katingali. Ma'iyatullah teh kebersamaan Allah dengan orang-orang yang sabar. Anu kadua ieu dina Quran surat 2 ayat 105 tilu. Kemudian anu kadua cek dina Quran anu sejen innallaha yuhibbus sabirin. Dina Quran surat Ali Imran ayat 145 siga nama. Yang bisa salah mah nu bener dina Quran pokona aya. Ngan Ali Imran 145-an lah. Atau 14 genep. Terus 4 genep lah. Jadi selain Allah akan membersamai, juga Allah akan memberikan cintanya kepada orang yang sabar. Innallaha yuhibbus sabirin. Ayatnya 14 genep. Benar ya tak? Wallahu yuhibbus sabirin. Allah mencintai orang-orang yang sabar. Jadi ayana mahabbatullah. Jadi kecintaan Allah diberikan kepada orang yang sabar. Terus dina Quran surat anu sajana deui dina Quran surat Ali Imran ayat 200 ya ayyuhalladzina amanus biru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Orang-orang yang sabar dibersamakan dengan ketakwaan akan dijanjikan oleh Allah untuk mendapatkan tuflihun, kebahagiaan, kemenangan, kebahagiaan. Jadi sarana untuk mendapatkan kebahagiaan itu dengan sabar. Naon sih sebetulnya disebut sabar teh kok dia sebegitu pentingnya? Dijawab engke sabab dina ayat 100 ieu 105 tilu. 154 wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya walakilla tasmurun. Ayat 154 dina Quran surat Al-Baqarah ini berkaitan dengan hasil perang Badar. Bahwa dina perang Badar teh kaum muslimin memang mendapatkan kemenangan besar. Tapi bukan berarti tidak ada orang-orang yang gugur. Ada beberapa orang yang gugur, tapi orang-orang yang gugur itu jumlahnya lebih sedikit daripada orang-orang kafir yang gugur dan tertawan. Kalau tidak salah, Ali saja membunuh lebih dari 20 orang, satu orang itu. Jadi kalau dulu mah kan peperangan teh biasanya duel heula antar jagona lah gitu. Sok cenah saha ti maneh serentang bisa milih, uring rek milih maneh misalkan gitu. Jadi mun urang mah silih peurepan heula gitu biasa. Terung campuh begitu kalah menentukan seberapa besar kemenangan di awal itu bisa ditangtukeun. Maka akan menjadi kemenangan karena moralnya telah luluh lantah dengan pertarungan di awal. Seperti halnya juga pertarungan antara antara Nabi Daud dengan Nabi belum menjadi nabi, antara Daud dengan Jalut itu kan antara David and Goliath cek dina lalakon film mah kan antar panglima heula. Jadi ka Jalut teh geus eueuh nu wanieun. Bingungeun tah tentara Tolut teh.
kira-kira saha ieu anu rek maju yang harapan Jalut. Lamun Tolut maju sieun eleh, lamun eleh, wah geus hancur Bani Israel di tangan nu di bawah Tolut. Nah tiba-tiba ada seorang pemuda anu ngaranna Daud nyerenteng ke hareup, kukuring nu kieu mah. Padahal tugas Daud pada saat peperangan antara Tolut jeung Jalut itu adalah berperan sebagai penjaga logistik makanan perbekalan perang. Usiana antara 18 sampai 20 tahun. Ya, seusia si Akmal lah. Mas berapa tahun? Nah, jadi cocok. Anak muda itu kan harus lebih maju ke depan. 17 sampai 20 tahun kurang lebih usianya diperkirakan. Keur bebentengna naon tulang naon daging cek bahasa paribasa. Nah, di 154 itu kemudian orang-orang Madinah, orang-orang kaum muslimin saling berkata, wah euy nu paraeh mah cenah geus moal bisa nanaon deui. Itu banyaklah perguncingan sepulang dari peperangan Badar. Maka berlatar belakang karena kejadian itu turunlah ayat 154 pada surat Al-Baqarah ini. Cek Allah, wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat, ulah rek nyaritakeun yen anu gugur di medan perang itu adalah mati, tapi sesungguhnya bal ahya'u walakin la tas'urun. Maranehana kabeh hirup tapi anjeun teu apal jeung teu sadar. Nu digunakeun didinya su'ur teh bagian dari fungsi batin anu hartina adalah merasa. Aya su'ur itu perasaan. Jadi lamun la tas'ur hartina teu ngarasa. Jadi moal karasa ku maneh, moal sadar maneh kana yen anu gugur di medan perang itu dia sesungguhnya tidak meninggal, tapi dia hidup. Tapi orang tersadar kumaha kehidupan mereka. Tah untuk menafsirkan ayat 154 di Quran surat 3 ayat 168. Ayat 168 di Quran surat Ali Imran itu menyatakan hal yang sama, wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat. Hanya ujungna 168 mah wa ala rabbihim yurzakun au kama qala fi ayat yang di sini itu. Jadi sesungguhnya mereka mendapatkan rezeki di samping atau di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang-orang yang mati di medan perang itu, satu mereka hidup, dua mereka mendapatkan rezeki. Kira-kira mending keneh maut, mending keneh hirup. Mun kitu. Lamun embung hirup gura-giru maut, lamun sieun maut. Jadi ternyata orang-orang yang meninggal di medan perang ngan kira-kira lamun ku urang ya situasi kieu we aya di urang ya. Beda pasir angin. Kira-kira bakal menang moal kesempatan perang seperti perang Uhud, perang Badar, perang Khandaq, perang kira-kira menang moal kesempatan keukuran lahiriah ya mah. Ini kira-kira orang rek perang jeung saha ieu perang misalkan perang Parung Panjang misalkan. Regidik di pasir angin ke Parung Panjang kabeh garlut di ditu misalkan. Kira-kira secara lahiriah akan sulit kita melakukan hal serupa itu. Tapi apakah pertanyaanana, apakah di tengah-tengah tidak terbayangna akan terjadinya peperangan yang katanya peperangan itu merupakan jihad yang paling hebat? Apakah kesempatan kita untuk menjadi seorang syahid di jalan Allah tertutup? Maka jawabannya tidak. Nah, oleh karena itu, ini gambaran bahwa kita tidak boleh menolak mati karena sesungguhnya kematian tidak pernah bisa ditolak. Ulah sieun ku maot, sabab maot mah ngankur tinggal ngadagoan waktu. Waktuna kudu maot, waktuna can kudu maot, tong boroning di kukumaha. Tong goreng tadi kukumaha, sing di kukumaha ku berbagai macam katantuan oge. Lamun can waktuna maot mah
teu maot. Misalkan dikoroyok ku 70 orang, can waktu maot mah teu maot, tapi ngan ku digegel ku hiji semut sireum ateul ujug-ujug maot. Oh berarti memang takdirnya dia mati dalam keadaan seperti itu. Ya jadi ulah sieun ku maot, tapi ulah oge menantang maut. Perlakukan kematian itu sebagai satu utusan Allah yang pasti akan tumiba ka urang berdasarkan karena parentahan geus pasti. Jadi nalika geus datang ajalna fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Aya di Ali Imran lain ya. Ali Imran Nisa 169 Ali Imran. Wa ala rabbihim yurzakun, diberi rezeki di sisi Allah. Jadi hiji hirup, dua diberi rezeki. Terus kumaha tata cara hirupna? Maka ia nanti diterangkan dina ayat-ayat yang lain bahwa orang-orang yang telah meninggal itu pastikan bahwa orang yang telah meninggal tidak mungkin akan bisa kembali pada kehidupan lamanya. Jadi lamun teh mah naha cenah ruhna kakalayangan atau kumaha tidak. Dia sudah diamankan di suatu tempat yang memang Allah telah sediakan. Namanya alam barzah. Bahwa ada nanti di sana ada sijin, ada iliyin, ada apalagi. Itu menandakan bahwa Allah mengkarantina, oleh karena itu tidak mungkin aya nu maot balik deui ka dunia. Terus kira-kira lamun cenah dina kahirupan urang kamari papanggih jeung jurigna si anu, kira-kira naon tah nu dimaksud. Maka dipastikan itu adalah setan anu tugas jeung naonna untuk menakut-nakuti lamun sieun atau heun. Tapi lamun urang disingsieunnan urang teu sieun, sieuneun gitu. Tapi kira-kira lamun urang yang hareupan setan, urang nu sieun atau setan nu sieun? Biasana mah urang. Jadi kadang-kadang ku poe-poe orang geus muring ka kulupun nuk sieun ku setan. Padahal lamun urang tegar gitu, setan ge aing era euy sieunun gitu. Sabab innahu laisa sultanu alal ladina amanu. Bahwa setan itu sama sekali tidak akan pernah memiliki kemampuan, tidak akan pernah memiliki kekuatan alal ladina amanu terhadap orang-orang yang beriman. Namun dilawan kuno iman, oleh karena itu jangan pernah membesar-besarkan setan. Harusnya justru malah dikecilkan. Bahkan cek dina hadis mah, lamun orang ya ti Badu biasa eutik, nah ti Tajong begitu. Aduh gara-gara setan, setan teh atuheun. Ngabadagan cenanya, tapi lamun dipoyok mah setan teh kawas siga laleur cenah ngaleutikan gitu. Artinya memang mari kita rasionalisasi hal-hal anu sifatna cek kehidupan orang teu rasional. Bahwa orang hari ini berinteraksi dengan banyak setan, iya dalam kehidupan karena setan menjelma dalam wujud manusia. Kadang-kadang orang rek kuliah subuh di jalan, dia ngaliwat heula. Tungtuna mah salat subuh tinggal gara-gara ngadahar lihat kahade tah anu kitu teh setan ngaranna gitu. Jadi kadang-kadang orang erek punya niat baik tapi di jalan tiba-tiba aya anu aya anu ngetem, aya anu motong gitu dina. Nah tiba-tiba aya anu nyodok tah gitu. Tiba-tiba aya anu nyodok, maka yang menyodok dan mampu menggelincirkan kita dari niat baik awal itu, maka dipastikan itu adalah setan. Contoh orang erek ka pengajian, ka Cihideung, tapi di tengah jalan papanggih jeung babaturan. Ceuk babaturan teh meninjing urang lah nonton ka 21. Maka dipastikan tah si eta nu ngajak teh setan dalam bentuk manusia gitu. Pernah tahu anu kitu teu? Atau orang sering gitu ka batur? Hiji 54 gitu. Jadi jangan pernah kita mengatakan. Oleh karena itu berbahagialah orang-orang yang meninggal sementara meninggalnya dalam keadaan syahid. Hiji 55. Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'
wa naqsi minal amwali wal anfusi was samarat, balik deui tidinya wa basyiris sabirin. Allah akan memberikan ujian, walanabluwannakum bisyai'in minal satu haub. Naon haub teh? Rasa kasieun. Nabi Musa diperintah ku Allah keur nyang hareupan Firaun sieun teu? Wah, kacida gede kasieunna. Ya Allah, abdi teh sieun Firaun membunuh aku, kata Nabi Musa jeung Nabi Harun. Bral, asma wa aro, kuring ningali jeung kuring ngadenge naon pamenta anjeun. Wah, geus kitu mah pan gede sumanget. Sok sanajan anger sieun. Bagaimanapun tidak, sebab Firaun mah boga teng baja. Ari Nabi Musa ngankur nyekel itu, bayangkeun senjatana ngankur itu. Orang ngankur nyekel beubeur itu nyekel bedog, kira-kira ek teu sieun kumaha. Itulah gambaranana. Dan tidak pernah memang dina kahirupan hubungan antara orang-orang kafir jeung orang-orang muslim. Orang muslim mempunyai samak tapakarang anu leuwih lengkap daripada orang-orang kafir. Perang Badar itu persenjataanana jauh lebih sedikit dibanding dengan orang-orang kafir. Ya bagaimana tidaklah jumlah nawaingan kur 300 berbanding 1000. Dina perang Uhud 700 berbanding 3000. Dina perang Khandaq sekian berbanding sekian ribu. Tidak pernah terjadi adanya pasukan kaum muslimin yang lebih besar jumlahnya dan lebih lengkap persenjataanana. Geningan ternyata kemenangan itu bukan ada pada kelengkapan pekarang dan bukan ada pada kebesaran jumlah pasukan. Terus di mana datangnya pertolongan itu? Inilah karena mereka bersabar. Sabar teh naon? Nangke di ayat nu itu. Kayak ulah penasaran heula. Hiji haub, kedua 2 ju teh naon? Lapar, kurang logistik, kurang dahareun. Lamun make es jadi jus, mutak lamun teu make es jadina ju, lapar, haus sarua, ju. Khauf wal ju wa naqsi minal amwal, kurang harta. Kunaon cenah umat Islam rata-rata hartana saeutik salangsara. Oh, lamun urang iman eta teh geuningan ujian. Nabluwa itu balaun, itu wala nabluwannakum. Allah akan menguji, sungguh-sungguh akan menguji. Naksi minal amwal. Terus wal anfusnya, wal anfusi was samarot. Was samarot. Hiji naksi minal amwal, 2 naksi minal anfus, 3 naksi minas samarot. Kurang harta, anfus teh jiwa, kekurangan jiwa teh artinya kadang-kadang orang tidak memiliki kepercayaan diri, itu kurang naksi minal anfus. Sebab naon minder itu anfus, itu naksi minal anfus. Kemudian asamarot mah buah-buahan artinya logistik, akomodasi, itu kekurangan. Dan itu semua adalah ujian. Naon ujung dari ujian itu yang dikehendaki oleh Allah? Wabasiri sobirin. Akan mengapa kepedihan, keperihan, kasieunan, kekurangan, tapi
kabar gembira itu semua bagi orang-orang yang sabar. Maka balik deui ka ditu. Siapakah orang yang sabar itu? Alladzina idza asobathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tah ternyata anu disebut si sobirin teh. Punten bisa ya sobirin. Sobirin teh adalah yang orang-orang yang apabila diberikan musibah teh hartina ditimpaan sesuatu. Ai musibah teh orang kan biasana atau ujian orang kan mikir teh ujian mah pasti hal anu menyedihkan. Ujian mah hal anu menyengsarakan, anu matak pika sangsaraeun lah. Pisuliteun. Ternyata tidak semata-mata anu kurang-kurang dan negatif-negatif. Allah mere harta, ujian lain. Allah mere pangkat kadudukan anu luhur, ujian lain. Allah mere berbagai macam yang diterima oleh kita itu semuanya ujian. Erek suka, erek senang, erek riweuh, erek ngareunah, erek loba balad, eksaeutik balad, itu pun adalah ujian. Pada prinsipnya saha ti antara mereka anu mampu bertahan di dalam kebenaran, dan itulah yang disebut dengan kesabaran. Siapakah yang sabar itu? Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tah hiji karakteristik anu disebut sabar mah ketika menerima sesuatu apapun yang dialami oleh dirinya, maka dia kembalikan bahwa sesungguhnya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lamun orang nerima model para khalifah di zaman sahabat, dibere amanah ngabogaan jabatan sebagai menteri, jabatan sebagai khalifah, yang diucapkan oleh mereka apa? Innalillahi, ay orang mah, alhamdulillah, situ ka dieu makan-makan. Ada orang kan gitu. Jadi RW wae ngaliwatnya. Jadi RT kan kudu ngaliwat teh kan. Kudu ngobeng. Padahal bukan, itu adalah musibah. Sebab belum tentu kita bisa amanah di dalam melaksanakan kepemimpinan. Matak inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hartina bikeun ka Allah bahwa setiap anu ku urang katarima teh Allah teu sapati-pati mere musibah, Allah teu sapati-pati mere ujian lamun urang teu dibere kamampuhan keur ngalaksanakeun itu. Makanya innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Hartina sikap mental. Jadi sabar itu adalah sikap mental yang mengembalikan segala perkara itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi lain cinukul bari jeung ngajedog. Cinukul teh ngajedog. Jadi lain bukan menunggu bari jeung tidak pernah berbuat. Sabar itu lamun perang ngalawan bebeakan, lamun gelut ngerahkeun segala kemampuan, itu sabar ngaranna. Beak dengkak orang melakukan sesuatu demi mempertahankan kebenaran Allah dan kebenaran Rasulnya, itulah yang disebut dengan kesabaran. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Terus ulaika alaihim sholawatum mir rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Terus inasopa tah kitulah heula jigana mah beak waktu ya. Aya keneh 10 menit deui. Tentang sabar. Jadi sabar itu engke diperankeun dina naon? Hiji sabar pitoat kita sabar dina taat ka Allah, kudu sabar teh dina taat, atawa fi adail
wajibat. Jadi kudu sabar dina raraga taat ka Allah atau dina raraga ngalaksanakeun parentah-parentah Allah. Anu kadua kudu sabar fi ijtinabin nawahi nawahihi lah hina Allah. Jadi dina raraga menjauhi larangan-larangan Allah butuh kesabaran oge. Sabab lamun teu memiliki daya tahan lamun urang teu mengabogaan daya tahan dina raraga taat tidak akan pernah sampai pada ketaatan, gugur di tengah jalan urang. Model tadi orang ngalaksanakeun salat wae pan lamun teu make kasabaran mah aduh. Atawa puasa sabar ngadaguan lohor, geus lohor teh ngong adan asar. Di daguan kene wae adan maghrib. Wah, itu buah kesabaran tuh pasti begitu. Contoh leletikan. Pintina bin nawahi dina raga ngajauhan larangan-larangan Allah, kira-kira lamun orang teu boga kasabaran dina raraga ngajauhan larangan Allah, niscaya kita akan terjerumus pada larangan-larangan Allah. Mata butuh kesabaran teh kitu. Butuh daya tahan untuk bertahan tina godaan-godaan setan. Setan ngagoda ti kanan, ti kiri, ti tukang, ti hareup, dan semua itu akan menjerumuskan manusia. Lamun tidak punya daya tahan, dalam makna ini adalah kesabaran, niscaya akan terjerumuslah manusia dan akan tergelincirlah manusia dari jalan kebenaran. Dan yang ketiga, fi ibtila'il hayat. Fi ibtila'il. Jadi butuh sabar itu dalam menghadapi ujian kehidupan. Wala nabluwannakum sobirin, dibutuhkan sobirin. Kemudian di dalam mengaku beriman saja cek Quran mapan ada ujiannya. Dina Al-Ankabut ayat 1 atau ayat 2. Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amana wa hum la yuftanun. Nah ngaranggap maranehanana nu ngaku iman bakal diantep kitu wae, ngaku iman sementara teu diuji. Pasti bakal diuji. Ta ceuk hadis, kumaha kadar ujian? Kadar ujian yang tertinggi itu ada di tangan para rasul. Jadi rasul mah diujina paling hebat ujianana. Terus apakah sama ujian yang diberikan kepada rasul dengan ujian yang diberikan kepada kita? Bentuknya mungkin bisa sarua, tapi kualitas ujiannya akan berbeda. Sebab tidak mungkin Allah mikeun ujian soal KSD ku soal SMA gitu. Pasti SD oge. Nah, kita ini SD atau bahkan TK. Rasul misalnya geus S3, maka tidak mungkin soal-soal dibikin ka Rasul dibikin ka urang dina bentuk porsi ujianan. Lamun baheula aya anu nentang dakwah Rasul, maka hari ini lamun urang dakwah oge ada yang menentang sarua palebah dinya nama. Ngan anu nentang baheulana kualitasna berabu-abu gitu nya. Lamun ayeuna misalnya ya berputih-putih lah gitu. Jadi putih abu. Jadi baheula aya abu anu penentang Rasul, kualitasna oge aya Abul Hakam, seorang ahli hukum, aya Abu Sufyan, Abu Jahal. Pokoknya jeger wungkul, maka ujian serupa hari ini akan disesuaikan dengan kemampuan kita untuk bisa mengatasi ujian itu. Itu ibtila'il hayat. Sepanjang hayat, kedua para sahabat, katilu para tabi'in, orang jadi buncit di nabab ujian, namun kadar pahala, namun mengukur karena pahala mah akan sama gitu, akan sama. Tapi orang kan kualitas orang akan sangat berbeda dengan kualitas para sahabat, kualitas para tabi'in, kualitas para ulama anu geus lebih dahulu berjuang, berjihad di jalan Allah
sebelum urang. Nah itu kadienakeun inna sofa di ayat 1 sekian, inna sofa wal marwah min sa'irillah. Jadi itu eta ayat berkaitan dengan kan baheula di zaman jahiliyah di Masjidil Haram teh kanyahoan ada 2 orang anu melakukan maksiat lah ya. Kemudian 2 orang itu mun dikutuk teh meureun dikutuk gitu, kemudian menjadi patung. Maka patung-patung teuing patungna dijieun gitu ku maranehanana. Kemudian patung yang satu ditempatkan di sofa, patung nu hiji ditempatkan di marwah. Sehingga ada pemikiran di kalangan kaum muslimin lamun sa'i ti sofa ka marwah bolak-balik anu dina ibadah haji jadi salah satu anu mengisi dina manasik haji, maka kuring mah moal ngalaksanakeun eta kusabab di antara dikenal adanya tapak-tapak berhala di 2 tempat itu. Tapi kemudian turunlah ayat ini anu nganyatakeun inna sofa wal marwata min sa'irillah. Artinya tetap karena syariat itu berlaku sejak zaman Nabi Ibrahim dulu, karena sa'i itu adalah salah satu di antara untuk memberikan satu peringatan terhadap kejadian antara Sofa dan Marwah saat Siti Hajar mencari sumber mata air gitunya, yang berlari dari Sofa ke Marwah, yang ternyata nanti ditemukanlah sumber mata air itu di Hijr Ismail atau di telapak kaki. Kita tidak bisa membayangkan kumaha Ismail kecil baheula totojeh ujug-ujug muncak cai tina. Ternyata inilah hikmah. Ternyata rezeki itu kadang-kadang henteu datang tina tempat orang usaha gitu. Usaha ngadeku sapopoe. Ternyata rezeki mah datang ti gerakan rezeki yang lain. Itulah contoh Siti Hajar si Sarah. Siti Hajar neneangan coy bolak-balik nepikeun ka 7 balikan yang karenanya diperingati dalam sa'i itu jadi 7 balik sebenarnya. 7 kewang bareng kali itulah kabeh haji amin kan. Nah tadi teh nya bolak-balik di 2 tempat itu, ternyata cai yang dicari tidak keluar di 2 tempat itu. Teka panggih dina jalur eta. Ternyata ada di jalur yang lain dan hasil kiprah orang lain. Tapi usaha itu dihargai ku Allah meskipun tidak ditemukan hasilnya di tempat kita usaha. Jadi kieu kata-kata bijak nama. Kita tidak akan pernah tahu di mana rezeki kita berada. Tapi rezekimu akan sangat mengetahui di mana tempat kamu berada. Jadi kira-kira kumaha? Urang nu udah rezeki atau rezeki nu nuturkeun urang? Rezeki nu nuturkeun urang. Jadi rezeki mah apaleun? Anu lain anu bagian urang lain bagian urang sakuluna anu sakuluna lain bagian urang ge geus kacekel pan leupas deui kan gitunya. Anggot deui anu acan kacekel. Itulah bab rezeki. Oleh karena itu satu, cek Allah, cek Rasulullah, tidak boleh kalian ragu dengan sesuatu yang telah Allah tetapkan ketentuannya. Salah satu diantaranya adalah rezeki. Bab rezeki mah lah tong nepikeun ka parasea lah bab rezeki, sabab masing-masing ngabogaan lobangna masing-masing, ngabogaan kadarna masing-masing. Terakhir sekali kita ringkas itu di ayat 163, wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illahu ar-rahman ar-rahim. Dan ujungnya semua kejadian-kejadian yang terjadi dan digambarkan oleh Al-Quran itu hendak mengarahkan semua umat manusia kepada arah yang satu, yakni bagaimana penguatan aspek tauhid yang mengacu hanya kepada ilahun wahidun. Jadi ngakur tauhid saja. Jadi tolaklah segala macam bentuk kesyirikan,
tolaklah segala macam bentuk kemunafikan, kekafiran, dan berkiblatlah kita hanya kepada tauhid. La ilaha illa huwa. Ilahukum ilahun wahid. Lamun menggunakan, kalau Allah disebut dengan kata ilah, pasti akan menggunakan kata wahid di belakangnya. Ilahun wahidun. Sebab ilahun itu juga digunakan untuk pangeran-pangeran selain Allah. Ngan lamun kata ilah ditujukan ke Allah, pasti ditukangna ngagunakeun keterangan wahidun. Artinya Allah, menunjukkan kepada Allah. Itulah nilai tauhid, karena pokok terpenting dari kehidupan ini adalah tauhid, dan tidak akan bernilai seorang manusia kecuali bernilailah tauhidnya. Kemurnian tauhid menjadi hal yang terpenting, kemurnian tauhid menjadi hal yang terdasar dan menjadi pondasi, dan di atas pondasi itulah kita berjalan, dan di atas pondasi itulah kita berpijak. Maka orang yang telah beres urusannya dengan Allah, maka Allah akan bereskan segala urusannya dengan makhluk-makhluk dan manusia-manusia yang ada di muka bumi. Jadi uang konsentrasi ngomean kualitas hubungan vertikal orang, niscaya Allah akan memperbaiki kualitas hubungan horizontal orang. Itulah yang harus kita lakukan sepanjang hayat kita di kandung badan. Dan ketika sudah meninggal nanti, ketika sudah mati nanti, tiadalah akan dapat sesuatu apapun kita lakukan. Oleh karenanya kesempatan baik saat kita hidup dan menghirup napas yang segar ini, kita gunakan untuk kepentingan memperkuat akidah kita, memperbaiki dan memperbaharui iman kita, kemudian juga menaikkan kualitas ibadah kita dan memperbaiki akhlak kita. Billahi bisabil haq, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.